kavas on seljassa? Ma ei tea, nad kohe tasemegi minu kaks. Mis sa filmi siia maha? Mis sa nendele külja peale minna, jah? Mida? Nendega võiks külja peale minna, jah? Saab küll. Hoia natuke aega ühe kolm, on ikkagi väga ühtu. Jah. Hüppame! Oh my god. Hüppame! Oota, kuhu kohta kõrvalt? Mida kõrvalt sa mõtlesid? Mida? Kus ma filmin kõrvalt? Siit viitama sõida. Hüppame ja... Ha ha ha.